Here is a pronunciation guide for Ardal. One word you need to get right is Llanfair-ym-Muallt. Llanfair-ym-Muallt. CanOLbarth Cymru. CanOLbarth Cymru. If you want to say in Mid Wales, CanOLbarth Cymru. CanOLbarth Cymru. Ble rwy ti'n byw? Rydw i'n byw yn Llanfair-ym-Muallt, CanOLbarth Cymru. Rydw i'n byw yn Llanrwtyd, CanOLbarth Cymru. Ble yn union mae Llanfair-ym-Muallt? What exactly is that? Tua 7 milltir o Landrindod. About 7 miles from Landod. Sut le ydy e? Pentre bach ydy e. It's a small village. Tre fach ydy hi. It's a small town. CYFleusTERau. Facilities. CYFleusTERau. CYFleusTERau. Pa gyfleusterau sy'n yn yr ardal? Mae llawer o, lots of. Mae digon o, plenty of. Mae gormod o, too many of, too much. Oes rhywbeth diddorol yn yr ardal? Mae llawer o siopau. There's lots of shops. Mae'r ardal yn dywel. Mae'r ardal yn bert. Rhywbeth diddorol? Y Sioe FrenHINol. Y Sioe FrenHINol. Cronfeydd dŵr Cwmelan. Y Sioe FrenHINol. Banau Brycheiniog. Cofeb Llywelyn, Ynghylmeri. Ogof Llywelyn. Tref y FrenHINol. Pa mae twristiaid yn dod i'r ardal? Twristiaid. CYFleusTERau i bobl ifanc. CYFleusTERau. Facilities. CYFleusTERau. Mae digon i wneud. Plenty to do. Fel cerdded. Beicio mynydd. Ymweld â. Pysgota yn y gwy. Paragleidio. Beth hoffet ti gael yn yr ardal? Beth hoffet ti gael? Beicio mynydd. Hoffwn i gael. Hoffwn i weld mwy o. Hoffwn i weld llai o. Oes llawer o bobl yn siarad Cymraeg yn yr ardal? Beth wyt ti ddim yn hoffi am y lle? Oes problemau yn yr ardal? Beth ddyle'r cyngor wneud i helpu? Y cyngor. Dylai'r cyngor ddarparu gyfleusterau i bobl ifanc. So 30 words only. Pob lwc. Ardal. The area. Don't forget your research. That's the Builth Wales website. Yn ôl y we, yn ôl gwefan y BBC, roedd cyfrifiad 2001 yn dweud, darllenes I lyfr, gweles I raglen. 30